Kiambote kienu akitata kimama ndumba ye matoko. Mono wa mwanenu Maria Masamba, mono wa nlekenu, mono wa mpangenu, mono wa nkundenu. Uno ngizidiriaka ye video kia kimpasivo. Ya vova diambu ngina diawo etima dia vova. Uno video kia kingita vanga gadi. Kwa yena onto no lukunda anda lutoma kyo kaya na kiki lumpasivo kia toma diata kia toma luaka vana matu mawanto babana tubokelela ngamna kimputu vo shkritori owanto babana besonekanga mabuku besonekanga enkanda ibaba na mono mvuidi mfuno wa babana bazeto masoneka ekikongo babana kiki lubena ye yentambwe zazina voza toma zayo soneka ibaba na wa umono mvuidi mfuno yidina vo kwa ena onto no lukundanda luato makaya na kikilu evidi kia kimpasivo kia balua kila owanto wawa mono mvuidi mfuno nkiba vuidi dio mfuno kadi mono ngina imwane no mono ngina impange no inlekeno imoke nenangayo yeno mwamu ndingeto ya kikongo ndinga kisinti ndinga nkakazetu ndingeto ya kudivuila idinavo kinavo kikongo mvovanga ndonga ya wantu ikundandanga ndonga ya wantu mpe yikunsoneke nanga wao diambu mono mbwene ndonga ya wantu kikilu itakungyuvula wei bafete bakila enkanda mya kikongo kwei bafete mbakila kwei bafete msumbila wao mono moma maonto no kizemoko kadi ekikongo kya mvovanga kinakwa mikutuka ni ebuku di mosiko dia kikongo kya mwene kwa mke munaluzi ngulwame kya tenge kwa me kanibuku di mosiko muna kikongo idina vo ngita kululomba kwa yena onto no lukunda anda munzila video kya kikilulu toma kyo diati sampasivo kya lua kila mpangizeto ngudizeto vo masemeto mpangizeto obale kebeto bana benavo ye ntambwe zazina za toma zayo soneka bana bazaide kikongo bana bena entambu za soneka bana bazaide kikongo batu soneke na ngakikilu emabuku mayingi makikongo mpasivo mamuanga na fulu ya onto no muntu onto no nduno unavo mfuno abuku dia kikongo kenadi au ovo buku dia kikongo kenadi au mfuno pasivo twabakila ngamo vana fulu ya onto no vana fulu ya onto no pasivo obaba na mpe obantu kabazevo va kikongo kobenavo yentatwa za kikongo pasivo badisumbila kwa omabuku mau pasivo batanganga kanikutu yeto ovo mono nginova vaiva kale kikongo kancho mama kakampe lukatikisu toma kalanga lwa okanti votu nayo mabuku metu mayingi mana meta masoneke no mnandinge twa kikongo ovo aina tubokelela ngavo dictionary munamputu votu naza we dictionary za kikongo yemputu diambote kwa nikikilu ditoma kala pasi votu enda toma vienge singi endinge twa kikongo vanangina yenkankalakani vanangina na yelukatikisu kanti vongele munangati kwa buku imwamu na nkwenda bakila emvutu zani imwamu na nkwenda katudila lukatikisu lwame eyo yokadi nsatu amingi na ya okadi ndonga ya wantu kikilo ikunsoneke na ndonga ya wantu yikungyuvula ngavo kwe bafete bakilo mabuku vo kwe bafete bakila dictionary ya kikongo kanti mono mpe mvutu kikilo kinaza ukikilo kodiamda kizeko vei tufete bakila yo mono yo wantu mpe bakungyuvulanga kizeko vei tufete bakila omabuku momo vei metekelwanga yidina vungita lomba kwa yenwa kipapa kwa yenwa kimama bana bavewa onkailu watoma zayo soneka watoma kala ingindu myamina kikinu myatoma soneka buku dia nene lutusoneke na ngampe yeno luzeto mavova endinga kikongo lutusoneke na ngampe omabuku makikongo makala vo mamuanga na kwa konto kwa
kwa fulu kaka twadisumbilanga kwetovo twadivavilanga yi kadi diambo te kikilu dito makala diambo te dito makala wovo buku diame kingandi nzolele nginadi ya wensatu ndevo vongele vana fulu kingandi baka ntoma dio baka idinavo ekikongo kieto kikilu kifete kwendo kuntwala idinavo mpase kikongo kieto kiendo kuntwala kwa yenu akipapa kwa yenu akimama kwa yenu ambuta kwa yenu aleke luna impwasikila zozo za toma zayo soneka za toma vange ebuku dia mvimba kikilu tomene lenda dio soneka lutu soneke na ngampe omabuko kikilu mandinga kikongo mandinga kikongo imama na mpetu video mfuno kadi jambo to kwani mpedi kalanga vo ngine ebuku dia media kikongo ngita tanga ebuku dia media kikongo ovo lukati kisulwa menginalo au ngele vavi mpe kwa mebuku dia media dia kikongo mbakidi emvutu zame idinavo owa ukikilu insamu kwa nikikilu ntomene kuiza wa mpasivo video kya kikilu lutoma kyo muangisa lutoma diatisa kyo mpasi kende luaka kikilu vana meso iyo matu mawantu babana bazaidi osoneka bana tubokelela ngavo muna mputu shkritori iwawo kikilu idinavo owa insamu kelenge wa mono mwaneno Maria Masamba nlekieno mpangieno nkundieno mono ndwayu nzevo veki kongo kante kikongo kya mempe mfofanga kya munzila kwandi kinawa mebuku di mosiko enginadi ya umamunzo dina tanganga vo mpasi ya tomaza ye kikongo mama nkakampe mpasi kwani maikumvanga ovava emvovo muna kikongo ke utakuizako ovava uke utakuizako bosi nkwenda kudilumba kaka muna mvovo wakimputulukezo idinavo maonzo no mena kikilu mambote kwa yeno lusonekanga volu ndende volu ngwidi kikilu lutoma kutusoneke na kikilu zi dictionary za yingi za kikongo lutoma kutusoneke na mabuku mampila mnampila kaka mana meta vovavo olusansu la eto Kongo maonzo momo mama na muanga na fulu ya onzo no muntu wa onzo no unensa twani asumbe buku diani twatoma mubakilanga muna luvelwa onzo no iwawo idinavo ekyaki ovo edia didiambu ngizididia mpasivo ya vova kwa nkangwa onzo ukunda andanga wandinga kikongo tumuangisa kikilu video bana bena endwenga bana bena ingango bana bena ilendo kya soneka bangwa mpasivo bawampe endombelo za nkangwa ingi kikilu una uvovange kikongo nkangu utavavavo mabuku makikongo luwa endombelo zeto mpasivo luwa tusadila enkanda ovo emabuku mana masonekenwa munandinga ya kikongo owa mfoko ele kwame luto masala kya mbote yoyo